info pakai motor kelelep Jatirejo Jalan Bandung Bandara, mobil mogok, beda motor sing melintas rene akeh sing mogok masih banjir ngesane masih. Ya ampun, jan wis banjir melanda. Iki urung kae lor kae luwih parah masih. Lor kae parah masih, banjir bandang masih. Piye iki masih? Banjir bandang masih. Grogoletan banjir, Grogol Timur banjir. Ini jalan raya Grogoletan ini banjir. Kilo sak mene iki lho banyune. Dene iki sektor kene kok sawah ya sawahne dene iki jadi sampeyan juga apa iki lara-lara iki. Kayu-kayu sing malang-malang kan asline kan aneh. Anune to kayak enek barongane to. Ini area Bu Kota Tanjung. Situasi dan kondisi banjir, air meluap ke bahu jalan. Ini warga ini mau pulang ke rumah tidak bisa terhalang banjir, masuk sampai sana. Banjir mas. Banjir. Oke.